daamid ja poistüdrukud, teie kõrvadesse silmadesse on jõudnud teine tase, see on Levele iganäole podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofoni ümber, nagu ikka Allan. Tšau. Ja Ragnar. Tšau. Te kuulete, vaatate saadet numbriga 343. Mm-hmm. 343. Mis Kolo. Selle Losti lennuki nimi oli? Oceanic. Oligi 343 või? Lost Plane. Tahts panna Lost Planet. Ah, näis. Lost Planet oli ka seeri, jah. Lost jah. Series Plane, sest Lost Plane annab mulle lihtsalt Malaisiama. Ah jah, okei. Okay. 815. Ah, okei. Okay. Oceanic Flight. Okei. Okay. Ma olen pettanud, et ma ei tea seda peast. Mm-hmm. Jah, see on siuke hea viktoriini küsimus. Mm-hmm. Mm-hmm. Aga liigume kiirelt edasi kommentaarid. Sel korral järjekordne meil Andrese poolt ja meil räägib järgmist. Tere Level! Kas ma sain õigesti aru, et Sten juhatas mu e-maile sisse kui verbaalne kõhulahtisus? Lausega rääkides verbaalsest kõhulahtisusest on meil kaks e-maili. Ei teagi, kuidas nüüd sellesse suhtuda. Eks tuleb siis kriitika nool vastu võtta ja paremini proovida. See oli lihtsalt hea üleminek, nagu kõik meie üleminekud siin saates on. Meie kvaliteetsed üleminekud tõesti. Kui nüüd rääkida päriselt sellest, mis meie ühiskonnas toimub, siis suht ära tüüdanud juba need 9 klassi haridusega Vellod ja Jürid kuskil kohaliku poetagant, kes peavad ennast targemaks kui aastaid õppinud ja töötanud arstid. Kui sa ei taha ennast vaktsineerida ja ei tunnista koroona olemasolu, siis palun ära tule segama toimivat ühiskonda ja rääkima asjast, millest sa ise ei tea midagi, istu kodus ei ole vait. Totaalselt nõus, kui sa ei taha vaktsineerida heakene, küll see võib on tõesti vabatahtlik, on ju, aga siis kanna maski ja ole vait. Ja, või siis ole kodus. Ja nagu, ära imesta, et ühiskond on sulle mõnes mõttes lukus. Selles mõttes, et lihtsalt tee see nagu the bare minimum ära. Uh-huh. Nagu sult ei küsita ju väga palju. Sa ei pea isegi mitte midagi peale maksma. Ma ei saa aru, miks see nagu see default state on. Ei, ma olen jobi. Ja, põhimõtteliselt. Ei, see on, jah, täpselt. Et nagu, jah. No sõnaga, see teema on nii väsitav juba. Ja. Nii, aga jääme ikkagi podcasti teemasse. Olen Martiniga nõus, et GTA triloogiast küsida 60 on kuidagi palju võitu. Ise arvan, et täiesti okei oleks 40 euri maksta sellest, võttes arvesse ikkagi, et tegemist on ju olemasolevate mängudega ja nad ei ole pidanud tegema nullist 3 uut mängu. Aga elame ja näeme, kui hästi neil läheb selle hinnaga. Tõenäoliselt väga. Uh-huh. Kui ei müü nii, nagu nad loodavad, siis ilmselt on varsti ka soodukad tulemas, nii et ehk saab ta varsti ikka normaalse raha eest. Aga kui nüüd mõelda üldse GTA triloogia tulekule, siis tekib küsimus, kas tuleb ka massidesse tagasi sellised asjad nagu GTA, MTA ja San Andreas Multiplayer. Ma ei tea, mis MTA on, aga SAMP oli tuttav. MTA? Jah. Googeldame. Googeldame, mis on GTA, ja, MTA. Multideft Auto San Andreas. Ah, okei, okay. Ju siis lihtsalt mitu erinevat versiooni mingi San Andreas Multiplayerist. Okay. Cool. Kes teab? Ju siis, kui need, nagu need kommuunid nii kaua on elus olnud, ma olen ikka aegalt tähele pannud, et mingit San Andreas Multiplayers räägitakse, mm-hmm. siis ju siis midagi välja mõeldakse. Mm-hmm. Kui eest üle tule Take Two, ütleb lopakoite. Panname kõik need vanad kinni ja teevad uued. Ja me küsivad eraldi raha selle eest. Täpselt. 60 eurtsi online eest. 20. Ei teeme 60. Nii, aga nüüd üks etteruttav kommentaar ka siia lootuses, et Ragnar on tagasi. Olen tagasi. Fasmofoobiat peale viimast uuendust. Kuulaks huviga, mis muljed siis temale see uuendus on jätnud. Mis kuupäevaga see meil on? Oota, mis meil on? 1. november. Ei ole mingid viimast uuendust. Millal viimane uuendus tuli? Alles hiljuti siin Halloweeni ajal. Spooky. Sinna pandi... Pidi veel hirmsam olema. Jaa, sinna pandi taustale see... Vaata, Halloween. Täpselt. Taustale pandi see, noh, Slenderman. Et sa näed teda aknast välja, oled majas, vaata, näed Slendermani. Aga ei ole jah mänginud. Ma tean, okay. et on raskemaks muudetud, seal on hullemal kummitused ja uued raskusasmest. Ja ma ei ole nüüd jah ammu mänginud tegelikult, et ma ei tea. Spooky!
Cool, cool. Enda kogemusest nii palju, et minu meelest on mängu palju raskemaks tehtud, mis on positiivne. Varem oli nii, et viimase tasemega suutsime mängu teha ära suht 10 minuti jooksul ja enamasti jäid kõik kellu, aga nüüd tundub see suht võimatu. Aga samas oleme avastanud sõpradega, et viimased tasemed ei olegi nii hirmutavad kui just keskmine tase. Vahe tuleb sellest, et viimastes tasemetes teeb kummitus suht vähe evente, pigem hakkab ta kohe hantima, mis lõpeb üldjuhul kellegi kättesaamisega. Nii et me oleme hakkanud rohkem tegema mänge just medium raskusega, kus on feeling palju parem ja Ghost teeb rohkem evente, mis siis kerib ka pinget rohkem üles ja hoiab seda. Jeesus, inglise keel on nii raske siin eesti keelega keskel. Selle mänguga seoses veel üks väike mõte teile, et kuidas oleks üks ühine mänguvideo. Väikeste reeglitega, et pimedas toas, kõrvaklapid peas ja süvenenult ikka mängu, et saada täis feeling, mitte ei aja mõtetud loba kõrvale, et mõtteid tegevusest eemale saada. Usun, et saaks päris lõbusa video sellest kokku, kui mängus oleks Ragnar, Allan, Andri ja Sten sulgudes õudusmängude fänn. Soovituslikult teistele ikka Sten esimesen ukses sisse saata. Aga seni ikka kõike head ja tugevat tervist, Andres. Aga teeme ära. Palju on ostnud siis? Palju see on nüüd see? Ma ei teagi. Fasmofoobia stiil. Ei ole nii palju. 25. Nii, pakku veel. Ma ei ole veel jõudnud. 15. Oota. Nii. 11.59 on praegu. Soodukas mingi. Ma ei tea. Halloweeni oma vist. Siin ei ole märgitud, et oleks midagi. Ei maksa ka mitte midagi. VR supportud või mida pakk? Jaa, saan algus peale. VR-iks. Jesus Christ. Pidi päris juba olema. Lappanid samused! See on päris odav ja päris lõbus oleks üle Discordis koos mängida seda. Sinu saadame esimesena. Siis ma lihtsalt panen silmad kinni, suren kohe ära hirmust. Ja mängus kahjuks ei saa silmi kinni panna. Panen päris elus kinni. Okei, no siis lihtsalt mängi läheb. That's not how things work. Aga ei, see on hea mõte tegelikult. Teeme ära. Heiame selle ühise aja, et ikk läheb lukku nii mingi homme üle homme. See on aega. Jah. Riik on lukku enne Pöffi. Kuidas kellelgi? Ah, fuck, Pöff on ju, jah. Et noh, numbrid tõusevad ja siis Pöff läheneb Tiina loksamal ajal mingi. Sus. Jah. Jah, see on hea mõte. Mina oleksin täitsa huvitatud. Selles mõttes mõtlega hästi nagu mängu tööleks. Kõik numbrid olid jumala matalad ja... No mitte väga madalad, aga selles suhtes... No kuredi, vaatas praegu mingi neljakohalised... Kolm tonn juba või mis... 2300 oli vist viimate. Jah, 2300, mis oli jälle uus rekord, haiglas 610. Eks siis täis. Uus rekord! Yeah, baby! See on okei. Tervis amet kuulab meie podcastingi. Samas William Koval kuulab. See, ma väga loodan, et ei kuulab. Siin tuleb alati läheneda irooniaga asjale. Mida? Nii. Nii. Et meie teeme irooniat selle üle. Mis on tal? Ei, ühel vennal on lihtsalt Ragnari laid, lihtsalt silmades peegeldasid ritsikad. Igates, Andres, aitäh meili eest, aitäh ideede eest. Kirjuta ikka, jah, hästi tore on saada meile, mis siis, et ma neid verbaalseks kõhulatiseks kutsun. Kirjutage teised ka podcast.level1.ee. Võite jätta ka YouTube näiteks. Nio number 2 jättis episoodi 341 alla kommentaari. Väga, väga huvitav. Selge. See oli sisukas saade tõenäoliselt siis. Aga jah, jätke kommentaari Facebooki, YouTube, Discordi ka. Tulge Discordi, ajame juttu. Räägime mängudest. No räägime. Ragnar siin, te olid eelmisel nädalal. Tee enda kokkuvõtte ära. Mängisin videomängu nimega Far Cry 6. Hetkeks on veits üle 30 tunni mängitud. Olen teise kolm piirkonda vist oli ja mida? Ma olen teise piirkonna vist viimast missiooni tegemast. Milline on teine piirkond? Sa saad ju teha ma alustasin nendest DJ-tüüpidest, läksin nende legendide juurde ja nüüd ma vast lähen sinna, kus on see mingi autolukseb, kes lubab mind ligipääs nendele perekonnale. Jah. Kõigelt ma tegin need DJ-omad, mis oli nagu rock ja Andrit vaimustuses. Suht Jeff oli see. Kui see üks missioon lihtsalt, kui sa mängisid selle muusikat, oli nagu tore, aga tulistamine oli nii igav seal, seal ei olnud mingit pinget. Nagu
nagu kogu mäng. Mm. Ei, nagu legendide osa muutus nagu põnevaks, sest karakterid muutusid põnevamaks. Et legendide ja siis nende noorte las ma praavusin, mis iganes selle noorte nimi oli seal, nende konflikt oli päris põnev ja et veits nagu ta tõuseb ja langeb see narratiivne nagu, kuidas on ta öelda, pinge. Seal, ma, seal on hetki, mis on isegi täitsa nagu vaatad, et nagu hakkab looma. Ja siis... Seni ei ole olnud 30 tunni jooksul. Ma ei tea, mida see 30 tundi on teinud. Mul läks 25 tundi, et see mäng läbi teha. Ei, ma... Täitsa huvitav, jah. Ma olen hakkanud ikkagi neid piiripunkte. Ei, see neid... 28. Ah, võt. Ja ikkagi need piiripunktid ja baasid teen kõik praegu ära. Mida ma ei tee, mida ma keedun tegemast on treasure huntid, sest on igavad. Ja... Sõna linna peal on, et need on üks parim osa mängust. Aa, ma hakkasin ühte tegema ja selle kirjas, et siin on mingi üleujutatud ööklubi VL ja et ma pean leidma mingi USB, mul oli see, et ei, ma ei veida 20 minutit mingid USB-d otsides ja läksin minemised ja rohkem parem. Seal on osa ühe otsa, mille mina sattusin, oli see, et mingi loss on, kuhu sa saad vist ainult öösel sisse. Mm-hmm. Aga ja, see on nagu selle koha ka mingi öösel kuskit mingi X kohas selle sisse pääsu leidma. Jaa, seda ma tegin, see mul pooleli, siis ma olin selle öösel, aga ma ei saanud sisse minna sellesse kaevu, seal oli mingi luuk oli ees ja see tõnud lahti lihtsalt. Mm-hmm. Ja ma hoolisin okay. Nii vähe, et ma hakkan isegi googeldama. Üks, mis ma tegin, oli mingi kaluriküla ja siis otsisid mingid paate numbrite ja nimedega ja siis pärast pidid mingi kombinatsiooni sisestama selle peale. Okei, okay, ma pean võibolla teise võimaluse andma, aga see esimene kogemus oli umbes niimoodi, et üks jäi pooleli ja teine oli otsi USB, kus on muusika peal, siis mul oli see, et ei, pidin päästma mingit riiki, miks ma otsin mingit muusikat USB pealt? USB peal muusika, see on piraatlus tõenäoliselt ja mina siukest värki ei toeta. Ja teine asi, mida ma ei tee kordagi, ühe korra tegin, on see, kus otsib mingi raadio üles, siis annab sulle teada, et kuskil... Aga need on eri... Need ma skipsin kõrge, ma tegin ühe... Need on üli kiired, sa võtad selle kõige sitema helikopteri, sa sõidad sinna, lased tüübid maha, korjad pakki üles, see on igav. Kõik. Mul ei olnud selles on... baasis helikopterit, kus ma alustasin. Okei, okay. See on täpselt sama igav, kui on nende vahe punktide või nende võtmine. Et... No nüüd on võibolla lõbusem, esial, kui mul helikopterit ei olnud, siis ma olin see, et ma ei üli viitsi sõita. No siis sa pead esmalt need kuredi fucking õhutõrje baasid maha võtma. Ah, jah, jah. See on ka helikopteriga teha. Ma tegin selle põhimõtteliselt niimoodi, et läksin kuhugi selle õhubaasi lähedale, lasin basuukaga ja, kaitki lihtsalt jälle oligi tehtud. Ja sa ei pea nagu baasi tegema tegelikult. No põhimõtteliselt kõik kogu mängu ma praaksid tegingi selle basuuka ja snaipriga ära. Ja. Ehk siis oligi mingi missioonid, et kaugelt notid kõik tüübid maha jalutad sisse, et võtad selle mingi asja, mis sul on vaja teha, võtad selle üles ja lähed minema. No mina seni mängin ikkagi niimoodi, et lendan helikopteriga baasi kohale, suunan helikopteri nagu baasi. Hüppan alla, lasen selle viimesel õhkul basuukaga õhku, et inimesed surevad, hüppan alla, viskan kõik C4 pommid laiali, jooksen nagu segane ringi ja mingi kahe minutiga on baas tehtud. Mingi stelti ma üldse ei tee, sest see on nii kuradi igav lihtsalt. Ma pean tulistama mingi armored enda. Mingi. Ma maksin stelti sellepärast tegema snaipriga, et mul viskas üle see, et kui see alarm tööle pannakse. Ja siis need tüübid jääd tulema. Ja isegi kui sa need ära lõhud, siis need ikka jäävadki tulema. Fuck, see on tüütu. Jah. Aga mul on Panther, sõber. Panther on OP. Boom, boom. Boom, boom on tore, aga Panther võtab kõik ühe hoobiga maha. Eks siis Far Cry 5 koer, boomer. Kui fucking originaalne. Aga ei, see Panther on geniaalne. Lihtsalt, et kõik vajandused maha sõltumata sellest, kas sa oled nagu steldis või mitte. Ühe otsaga võtab maha ja ta ei sure kunagi. Kas ta võtab hevid ka ära? Ei. Steldis võtab, muidu ei võta. Ja neid baase ma teen väga palju, õhuturjad ma teen kohe ära, kui ma siin uudi piirkonda lähen, et kuna mulle meeldib helikopteriga ringiline, et oli see, siis ma ei viitsi tegeleda sellega. Treasure Hunter ma ei tee ja neid raadio asju ma ei tee ja neid relva punkte teen ka, need pead aitama neid mässulisi seal relva koguma, neid ma teen ka mõnikord. Sten, kas sa said kõik relvad lõpuks kätte? Ei, tõenäoliselt mitte. Ma ei viitsin, ma lihtsalt mingi juridi kasutasin neid special relvi ja seal on nagu nii palju saad neid relvi, aga suurem osa neist on nagu lamp sellepärast, et seal on nagu
käes on mingi asi, millel on need näitud paremad. Mm-hmm. Ja ma ei viitsi hakata need tekstega lõgema, aga sellega saad mingi 0,2 sekundit kiiremi tulistada. Ja, praktiselt mul oligi mingi see uniik M1 karand oli, mis tegi isegi siis, kui... Uniik weapon! Tegi isegi siis head tämmi, kui see level, mis sul vastased või tõi nagu mitu levelid kõrgemalt, isegi siis tegi headshotiga. Suht veidi, et sa võid esimeste tundide jooksul saadud unikaalset relvate kogu mängu läbi teha. Mm-hmm. Ja mul on lõpuks, mul hakkas igav selle relva vaatamisest, ma lihtsalt vahetasin teise unikaalse vastu. Mm-hmm. Ja praegu ma olen lihtsalt upgradeinud ühte LMG-d, mis on mul nii OP, et lihtsalt tegema otseselt ei pea. Ja relvad, ta on lõpus mäng ikkagi selle koha pealt, et story on kõik igav ja tihti peale, kui ma võtan missioone vastu, ma ei viitsi kuulata tema juttu, panen accept, lähen kohe missioonile, tihti peale ma isegi tean, mida ma parasegu teen, aga ma jälgin lihtsalt automaatselt. Sa saad suht kohe selle teada, kui sa võtad ta korrutab sulle, nämmutab sulle täpselt see infot korduvat üle, aga tal on see nagu lõpus element nagu olemas, et sul on mingid hullud relvad käes, jooksed ringi, hüppad helikopterist välja, viskad selle alla, sattu kogemata missioonile minnes mingile sellele piiripunktile peale või baasile peale. Tihti peale baasid lähevad mul nii kiiresti, et ma ei jõudnud midagi tehagi seal, millest ma olen nii üllatanud. Et ta on nagu lõpus, jah, aga kõik see lugu liigub nii aeglaselt, väga halvasti, ta on nagu hästi kirjutatud, aga väga halvasti nagu pingestatud lugu. Kõik see, mis toimub siis selle presidente ümber, okei, ta on mingi haige vist, spoilerid. Ja see ei ole väga you spoiler. Defeat him in the end. Ja, et me teame kõik, mis juhtub lõpus ja siin ei ole mingid üllatusi. Ainult üllatus, mida muotan on selle pojaga seoses, et kas sealt midagi areneb välja. Teie nägudes vaadates ilmselt mitte. Ei lükka ümber ega kinnita mitte midagi. Aha, et juhtub midagi selge. Ei juhtub küll, aga... It's a big disappointment. Aga see on big disappointment, jah. Seal oleks selle pojaga oleks võinud nagu nii palju... Ei, seal oli nagu lugu ja siis nad ei teinud selle looga mitte sitte. Yeah. Okay. Nagu listmast... Ainukene asi, mis ma ütlen, mis nagu kuue puhul mulle väga meeldis, oli see, et sul ei ole nagu otses seost selle põhipahaga. Eks siis selle presidentega sul ei ole nagu seda... Et ta ei pea sulle vimma. Jah. Ta peab sellele vastupanu liikumisele. Jah, kogu vastupanu liikumisele. Ja sealt läks kaduma ka see, et miks siis mul niimoodi pohvi sellest. Ei ole, sul see pärim sõbranna nagu surma ja sa oled ma teadsin teda mingi kõrreti 2 minutit. Aga tegel on teadis kauem. Sina ei peagi teda rohkem teadma. Nagu kõrreti näidake mulle üks kõrreti mingi pisike fucking flashback, väike montaas, kus ta koos mingi loomade varjukutus kõrreti ma kiisusid kutsusid paitate ja ütle, et oi, you're my best friend, tehke üksteisele põsele musi, ma ei tea, ükskõik mida. Mm. Need lihtsalt kõrreti istusid korra katusele, siis tulid sõdurid ja tapsid ära. Viskasid vasta. Ja üks sõber, mul 2 sõpru said surma, üks oli mingi totaalne debiilik. No see näitab kvesti, see kõik on kirjutatud ja läbimõeldud, aga ikkagi läbimõeldud on mängumehaanika ja helikopteritega ringi põrutamine. See ei ole midagi läbimõelda. See on täpselt see sama mäng. See on kõik tehtud. Ta lihtsalt töötab ja ta on selle mõttes on ta lõbus. Mätsin mängu iga kord pooleli, kui miski pärast Ubisoft see Uplay, mis iganes nimi tal on praegu otsutas crashida. Jah, ma vahepeal mängisin iga õhtu teda. Sõnaga, ta on ei vii mitte kuskil teda seeret edasi. Mm-hmm. Teeb seda sama asja hästi, mis ta kogu aeg teeb. See on järeldus, millele me oleme jõudnud juba mitu episoodi järjest. See on järeldus kõigele sellele, et need on Ubisofti mängud, mis ei vii enda saarja mitte kuskil edasi. Siiski ma pean tunnistama, et on midagi lõbusad, kui sa lähed baasi, sul on mingi seltskond pahasid seal, hiilid enda selja taha, sest need kõik on pimedad miski pärast. Võtad ühe tüübi kinni, tapad ära, lükkad ära graadi külge, viskad vaenlastulka, vaad, kuidas õhku lendavad. Et seal on, see mayhem element on väga hästi tabatud ikkagi. Mm-hmm. Igatud räägime uuest mängust juba ikka küll. Kordame mõtteid. Räägi sina, mida sa arvad Marvel's Guardians of the Galaxy, sest eelmine nädal sa ei olnud veel selle rongi peal, nüüd sa oled. Mina ei olnud selle rongi peal, nüüd olen. Ma ütlen, et ma ei ole teda väga palju mänginud, ma olen hetkel chapter 4, aga see inimaani, mis mulle on nagu ekraanile manatud, on väga äge. Ta on üsna nagu selles mõttes nagu lihtsakoeline, aga ta on loo mõttes on väga hea ja siuke ilus näeb välja.
kõik on super tore. Et ütleme niimoodi, et Marvel's Avengers oleks võinud samasugune mäng olla. No jah, see oleks juba olnud päris korralik võit. Ütleme niimoodi, et isegi see, et praegult vaata, seal ongi algus, on, ma ei tea, kuidas edaspidi on, sa oled ilmselt kaugemale mängid. No natukene. Okei, okay, et vähemalt see algus, mis sa neid kuubikuid ja asju seal nagu tapad, et see nagu ei mõju nii tülgastavalt kui Marvel's Avengers siis need robotid olid. Mm-hmm. See on nagu, kuidagi nagu fitib, et nad ongi mingid ebanormaalsed olendid seal, see nagu toimib, aga lihtsalt kogu aeg, ma loodan, et see nagu ikka mingid uusi vaenlased lõpuks ka tuleb, aga, aga sinimaani on jah mulle täitsa meeldinud. No ma räägin, see hakka selle peale nagu nii palju mõtlema, sest need, nagu need võitlusseksioonid ongi nagu piisava suurte vahedega. Jah. Et ei ole mingit sellest katkematud tampi, mis nagu Avengersis oli. See mulle meeldib, et seal jah, see nagu aktiivne tegelaste vaheline jutuajamine ka käib. Ja see on nii ja naa, ma mõtsingi jõudsin ühte kohta. Ja siis seal oli nagu üpriski nagu nii-öelda, see on siuke üpriski avatud, asustatud ala, kus on, okay, see on nowhere, sest see on Guardian siis üpriski oluline nii-öelda osa loorist ja siis see on nagu ovistlase jõuad sinna, aga siis seal on jah, et hästi palju mingid erinevaid tulnukid, siis nad suhtlevad oma vahel ja siis nagu su tiimikaaslased suhtlevad ka ja siis vahel nagu jääd nagu neid kuriti võõraid sinna kuulema, et oh, et väike, ma ei tea, tahaks teada, mis siin toimub, et siin nagu vaeva nähtud ja siis tuleb kuridi iga natukse aja pärast ajatagant hakkab sinu tiimikaas on jälle midagi mõlisema, siis mõtled küll, et okei, äkki tõmbaks natukenegi koomale sellega, et ei pea konstantselt lihtsalt mingi jutu vada olema. Aga soundtrack on küll väga mõnus. Selles mõttes, et mis sa seal tootud? Yeah. Siin nagu see Guardians ja Valem on ka vaikselt juba nii-öelda tekkimas. Et nagu nad muidugi tabavad enam vähem ikkagi neid nii-öelda kohustuslike story beat ala Star-Lord ja Rocket on kogu aeg tülis oma vahel. Ja siis lõpus lepivad ära. Hästi naljaks oli see, et kui Avengersi puhul nagu oli kõik need nagu tegelaste näod olid nagu nii võõrad, et kuna sa oled filmiga harjunud, siis Guardians of Galaxy puhul see absoluutselt ei häirinud. Sest kuidagi nagu need tegelased on täiesti omas elementis ja nad on täpselt samasugused nagu nad on filmis. Et selles suhtes oli see, et Avengersi puhul need tegelased siia maani nagu vaatad neid nägusid, ei tahad neid näha lihtsalt. Midagi Galaktika valurite puhul jah, enamus on ju mingid tunnukad ja teist nahavärvi ka rohelised ja sinised, et võibolla ei panegi nii väga tähele. Välja arvatud ainuke valge inimene, kes seal on see Chris Pratt. Garfield. Aga muusika osas, kas on filmides pärit muusikat ka? Ei ole täheldanud. Pigem on seal nagu ongi mingi bänd kokku pandud, kes metallit seal taga kütab. No jah, seal on mingi kuridi In-Universe bänd ja eraldi. Seal on mingi litsenseeritud ka, aga siis on nagu eraldivad selle jaoks loodud vist. Peaks olema vähemalt. Ma arvan. Need vastab tõele kõik see üleilmne kiitus selle mängu suhtes, et see on üks aasta parimaid. Kas ta just aasta parimaid on, aga nagu seda ka? Loomates on ta... Ta on hea. Ta on hea, jah. Aga ta ei ole nagu mingi fantastiline. Kõik on siiret üllatunud. Ma arvan, jah. Mäng saab olla hea ilma ebavajaliku multiplayer komponentid. Omega. Ja ma arvan, et see nagu osa sellest tulebki lihtsalt, et kõigi ootused olid nii fucking madalad, kui vähegi olla said peale Avengersit. Aga samas ongi siuke nagu veidi naiivselt nagu ülehinnatud ka, et ma vaatsin, mis IGN ja kõik need Windows Central ja mis iganes kohad veel olid ikka nagu väga kõrged punktid annud, et ma nüüd... Mis ta metakriitik on? Päris kõrge oli mingi 85 või 90 või? Ei, 9, vaevalt. No, IGN on ka viimesel kõikidele mängudele. IGN, seda ei tule üldse avata. No, viimati, siin on... Viimati, kui ma vaatasin, oli üle 80 oli kindlasti. 83 Xboxi peal. Jah, 83 Series X. 80 PS5. 77 PC. Okei. Ma tean seda, et mingid tüübid hakkasid seda nii-öelda negatiivseid hinnanguid spämmima sellepärast, et
full HD-s jookseb see uute konsoolide peal. No ja. Et see inimestele ei meeldinud, kuigi minu mõelest see performance moodis näeb ta väga hea välja. Et ma olin siiralt üllatunud, et see oli full HD resolutsioon sellel mängul. Milline üllatus? Ja. Väike surpriis. Just. Oota, ja siia lõppu. Ütlen midagi. Wow. Sten tahtis enda sämplit teha, siis ma palus midagi öelda, et ma ütlesin midagi. Tõstisin natukene masinat. Mm-hmm. Peab mõtlema, kuidas saab siia mingid muid asju. Veel mängudest üks asi, mis meil samuti kattub on Metroid Dread. Just. Ma olen seda natukene nüüd edasi mängin, mingi paar tunnikest ma otsin, et enne oli kolm, nüüd on viis tundi. Sa mõtled nagu Switchi peal, selle salvestuse puhul on mul tundult vähem, sest ta salvestab või noh, ta arvestab seda, mis sa oled nagu nii-öelda ja, jätkuvalt nii-öelda continuously mänginud, ehk just. Siis kui sa vahepeal sured ja siis siin tagasi visatakse, siis see nullib nagu su vahepeal selle aja ära. Mis on tobe? Mis on veits veider ja sest nagu see, mis mu salvestusel on, see ei tea mingi poolteist tundi või kaks midagi siukest. Mm-hmm. No mulle reaalselt on Switchi peal vist on üle viie tunni juba mängitud, aga in-game counter on mingi kolm tundi ehkki. Mm-hmm. Aga ongi, ma ise olen jõudnud nüüd nii kaugel, et ma tegin teise bossi ära, mis ajas fucking ropendama. Aga lõppkokkuvõttes, kui ma aru sain, kuidas ta see nii-öelda muster käib, siis põhimõtteliselt oli 5 minutiga tehtud. Mm. Ma mängisin seda niimoodi, või noh, minu mängusessioonid on sellised, ma vaatan, et alustan, siis tuleb meelde, et kreats on ikka hea mäng, siis lippad seal ringi ja siis ühel hetkel saad aru, et ei tea, kuhu minna ja mida teha ja siis kuredi lihtsalt jooksed edasi tagasi ja tulistad kõiki põrandaid ja seinasid sellepärast, et nagu ühel hetkel leiad mingi ühe, mingi bloki, mis siit peab läbi minema. Jaa, täitsa nõus. Ma vahepeal kirjutasin Tarmole ka, et ütlesin, et ma nagu olen pool tund juba mööda kaarti ringi jooksnud, üldse ei saa aru, kuhu minema peab. Mm-hmm. Ja siis selgus, et seal ongi mängu loogika on see, et sa lähed järgmisesse alasse lihtsalt, siis sa tahed vahepeal tagasi sinna vanasse alasse ja niimoodi see mäng keegi. Jaa. Aga see kõrdi backtracking on ikka retse, et need kõrdi käigud ja värgid on ikka nii pikad. Seda küll, aga kui ma tahaks praegu, ma jõudsin sinna kolmandas salasse, sain selle kõrid, mis ta on white shot, vaata see, mis kolmesena tulistab. Ja siis mõtlesin, et kui ma tahaks nüüd nagu esimesse minna, siis mingi kõridi mütta terve see teine kaart läbi ja siis kõridi esimesest veel. Aga seal on ju need nagu waypointid või need ka, mille kaudu sa saad teleportida ennast. Millised? Sa pead nüüd üles leidma. Kaarti peal on täiesti olemas. Fucking hell, no. Ta näeb välja veidi nagu save point, aga ta ei ole nagu safe roomis, vaid ta on kuskil ta peidukas, et sa pead sinna saama. Yeah, that will help me at the moment. Kas sa selle juba oled saanud, et sa saad ennast palliks teha? Ei. Okay, siis on veel veidi minna. Mm-hmm. Siis sa saad hakata rohkem kaarti avastama. Jeesus Kristus. Ei, mäng on tegelikult üli ja ma ütlen, et kui ma seda mängu käima panen ja süvenen sinna, siis mulle reigelt meeldib, siis ma panustan sinna ikka nagu normaalselt aega. Aga lihtsalt vahepeal on see, et kui sa saad pidevalt surma ja siis, noh, mul on vaata järgmine Emmi on ka need ees, et ta on siuke vähe nobedam tüüp, et tema eest ei jooks enam ära ka. Mm-hmm. Et siis see muutub natukene frustreerivaks, et saad surma ja siis alustad jälle sealt see pointist ja siis lähed jälle sinna ja saad jälle surma. Ja, nii ja naa. Et see on siuke ei väga hea mäng. Kannatliku inimese mäng. Ja ta lihtsalt nõuab oskust arenemist. Mm-hmm. Mäng, mis ei nõua mingit oskust ega arenemist, on Mario Party Superstars too. Täna enne tulekut mängisin väikse mängu AI vastu muidugi. Kas sul sõpru ei olegi, kellega seda mängid? Sõpradel pole seda mängu. Nintendo. Sõpru ka pole. Jah, pluss sedaga. Aga jah,
tore, It's a Mario Party, see on nii-öelda best of kogumik mingitest vanadest Mario Partidest Nintendo 64 GameCube'i peale. Ma ei tea peast täpselt, mis need on, aga see on mingi 500 mängulauda, 100 minimängu, neid minimänge saad eraldiga mängida kõiki kohe alguses peale, mis on nagu tore. Aga Switchi peal üks Mario Party juba oli? Jah, see oli see Super Mario Party, aga vahe sellega on, see oli vist originaalne, et see nagu ei põhinevad mingil vanal mängul, ja siis selle probleem oli see, et ta kasutas Joy-Con ja nende seda kuulid motion sensorit ja nüüd enam ei ole vaja seda, nüüd sa mängid kõike puldiga, mis tähendab, et sa saad ka nagu kui sa oled soolo mängija, siis saad ka laiti peal mängida seda. Okay. Sest Super Mario Partit sa ei saa. Sest no ei käi küljest ära. Minu sa saad, kui sa ostad eraldi, aga siis nagu that kind of defeats the purpose. Nagu miks sa peaksid seda tegema. Raputad laiti. Ja. Aga tundub nagu fun olevat. Et seda võiks kindlasti proovida mitmekesi. Super Mario Party teha. Kirjuta Nintendole, et paluks rohkem koopeid. Ponge mingi 10 tükki kõrval ilusti. No. Ei, seda saab ju kõik ühe ekraanidega. Lookalit tuleb lihtsalt teha. COVID-i ajal. Ehk siis ühesõnaga Nintendo sunnib inimesi kokku saada. No ei sunni, sest sa saad ülevõrgu ka mängida. Aga siis on lihtsalt vaja seda. No jah. Jah. See on kaval ärimudel. Siin peaks saama mingit suvalist inimestega ka mängima, tahaks seda proovida tegelikult. Aga jah, nagu Mario Partile kohaselt, siis põhimõtteliselt tee, mis sa teed, noh, nagu öeldakse, kepimees tuleb ikka nurgast. Ja see on täpselt samamoodi, et nagu võitja selgub nagu mingi viimasel hetkel mingite suvaliste parameetrite järgi ka. Kui just nagu sul väga hästi ei lähe. Okei. Okay. Kes seda ütleb? Keda? Kepimees tuleb alati nurgast. Ma ei tea, mul ei ole nagu seda selle fraasi origini, aga seda ikka öeldakse. See on mingi rannamajast pärit asi jälle. Ei, mehukaitis sa kuulsid ka kunagi esimest korda, nii et iga asi on uus. Sorry, ma ei elanud 90-ndat. No. Ma ei elanud. End 90-ndaid. Täpsemalt siis tantsi palju tahad kepimest tuleb ikka nurgast. Kus see pärit on siis? Ma ei tea, ma ei ole leidnud seda pärimust. Okay. Ma lihtsalt kontrollisin ja sellest räägitakse. Peeter abia palu ajast. Ei ole tore, iga päev saab... Kallis kuule, kui sina tead, kus pärineb fraas kepimeest tuleb ikka nurgast, siis kirjuta meile podcast@level1.ee. Nüüd tuleb mingi 10,000 vastustest. Meilboks läheb umbe. Jah, see on nii tavapärane meie puhul. Need olid mängud sel nädalal, kas paneme pingerite ka? Jah, paneme ikka. Far Cry 6 võib kohe seal lõpus ja. Olla. Siin ei ole isegi seda vaidlemise momenti. Ja, Mario Party Superstars järgmine põhimõtteliselt. Ja siis ütleme niimoodi, et oleneb maitsest jah, et isenest oleks nad nagu mõlemalt. Üks peab, siin ei saa olla sama pulga asja. No ütleme, et nagu kättesaadavuse mõttes või see nagu meeldivuse mõttes, ma arvan, et Guardians of Galaxy meeldib rohkem inimestele kui Metroid. Tõenäoliselt Metroid on veits nišikam tõesti. Ta on jah ikka nišikam mäng. Ehk siis neljas koht Far Cry 6, kolmas koht Mario Party Superstars, teine koht Metroid Red, esimene koht Marvel's Guardians of Galaxy. See on meie soovituste pingerida. Just. Ja see on huvitav tõdemus, et uus Marveli mäng on, ma ei tea, 100 korda paremini hinnatud kui uus Marveli film. Ah jah, et tõrnes, mis ta on mingi kõrdi Rotten, esimene Marveli film, mis on Rotten. Päriselt. 57% vist oli midagi. Eternals Rotten Tomatoes. Kriitikud pole sillas. 54. Jah. Kõik ootsed, et see on hea, samal ajal kordus kärjestud välja. Kas nad olid vaadanud trailerit, see tundus ropp igav.
audience score'i vist ei saa olla veel. Ta ei ole ametlikult USA-s väljas. Siin üle siitagi, jah. Ta neljandast vist. Kuna ma vahepeal küsin sina kui filmispetsialist, miks Dune USA-s ja UK-s hiljem välja tuli? Sest selline oli selle release strateegia. Eks siis Euroopa Liit oli nagu esmajärgus ja Jaapan ka vist. Ja tegelikult põhjus on sellepärast, et Dune tuli USA-s HBO Maxis samal ajal välja. Dune. Eks siis neil oli mõtekam lasta kuu aega enne iga pool mujal maailmas välja, kus ta kogus juba mingi, issand, mis see lõpuks mingi 300 miljonit ära. Wow. Ja lõpuks, kui ta tuli siis USA-s välja, tuli ta koos HBO Maxiga ja siis sealt poolt tuli veel raha. Aga peamine põhjus on HBO Max. Kui HBO Maxi poleks olnud, pandeemia poleks olnud, oleks iga pool samal ajal alustanud. Aga ei HBO Max põhjuselt. Ehk siis HBO Max on filmide kivi ümber jala või? HBO Max rohkem nagu HBO No Thanks. Ma kasutaks midagi muud. HBO Thanks pigem, jah, ikka. Ei, Warneri jaoks on muidugi HBO Max väga kasulik. Muidugi on. See meeletu kasutajate liikumine, mis tuleb selles, kui Dune tuli sinna. Et noh, see, ma ei tea, mingi pakkuda lihtsalt mingi 10 miljonit inimest tuleb, et vaadata Dune'i 7 miljonit unustab oma seda subscriptioni maha võtta ja jäävad maksma. Milline psühhopaat sa pead olema, et Dune'i HBO Maxist vaadata? No, USA's ei ole kõik kinod veel lahti ja kõik ei ole Eesti selles mõttes. Et midagi muud teha kahjuks ei ole. Mitte nagu meil, kus see kõik väga Eesti. Jaa. Kinod on lahti, aga midagi kinos ei ole. Number üks COVID-i nakatumise osas. Jaa, seda küll. Aga Dune saab vähem teise osa, nii et kõik on hästi. Maailmas on kõik hästi. Sõnaga, elu iroonia on siis lihtsalt selles, et eelmine Marveli mäng oli jama, keegi ei odanud uuesti mitte midagi, on väga hea. Eelmine Marveli film Shang-Chi, mida kõik kiitsid taevani. See oli väga hea film. See oli okei. Oli väga hea, kõik ootasid, et tuleb väga hea järgmine, ei olnud. Jah. Jah, elu teeb oma korrektuurid. Aga miski pärast ma arvan, kui ma selle nüüd oma ära vaatan, täna ära vaatan, jah. Täna õhtul ära vaatan, siis mulle ta meeldib, sest mul on mingi kahtlus, et kriitikud on mingi paiastan teema on seal sees. Rotten on nii mõtetu koht, kui sa vaatad nagu hinnagu. Tega IMDb parem pole. IMDb vähemalt saad mingisuguse ulatuse kätte, kes on kes vaata. Aga Rotten lihtsalt kiidavad taevani filme, mis on täiesti nonsense, teevad maha filme. Milline on täiesti nonsense film, mida nad on kiitnud? Lucky näiteks, õudusfilm, täiesti mõtetu jama. Lucky. Ma võin sulle rääkida, mis mõtetud filmi mina vaatasin. No. Friday 13. Friday, ei. Originaal või remake. See 2009 aasta oma. Jõuame ja selleni, vaatame, panen selle siia alla. Täiesti mõtetu remake, mis tappis selle seeri ära, rohkem pole tehtud. Võis lihtsalt. Täiesti nonsense, pask. Anyway, enne veel, kui me uudiste juurde liigume, YouTubes on selline kena tore nupuke nagu join, sellele vajutades saate toetada meid, meie tegemisi ja ligipääsu mustale saatele. Hiljuti läks üles episood 23 või midagi siukast, kus rääkisime tõuke ratastest, elektrilistest. Sellele nupul on juba vajutanud Kadri, Mihkel, Heiki, Jutlustaja X, Rasmus, Andres ja Örü. Aitäh teile! Aitäh! Ja tervitusi Henrile! Level1.ee, sealt võite leida Lauri arvustuse The Dark Pictures Anthology uuele episoodile House of Ashes, lisaks jõuavad sinna või on juba jõudnud Leho artiklid erinevatel teemadel, üks on versus, teine oli mingi muu. YouTube.com Vanguardi oodata sekki oota, ma panen kohe vaatame üle, nüüd mind hakkas huvitama. YouTube.com/level1.ee, lisaks join nupule on seal ka podcast kogu aeg ja kõik sugu erinevad huvitavad vanad videod, varsti jõuab sinna FIFA, tõenäoliselt peab enne selleks ära lõppema CSGO turniir, sest Andri on sellega töine. Golf tuti Vanguardi ootas vanemaid teise maailmasõja FPS tõesti on üks Leho artikel. No, millal see, siis välja tuleb? Vanguard või? Kohe räägime sellest. Okay. Mängud, mis kahe podcasti ajal välja tulevad 5. november Call of Duty Vanguard PC, PlayStationid, Xboxid
Kas see on nüüd single playeriga koos? Jah, okay. Seal on see teise maailmasõja möll, jah. Siis ma isegi vist mängin seda. Mul on nagu nii suht pohku sellest. No multiplayer ma nagu nii mängin. Nii kui saab siis? Nagu mängin. Mis eelmine nüüd oli? Black Ops. See oli... Ah, jah, Cold War. Ah, see oli päris hea. See mulle meeldis. See oli teistel ära, jah. Mis uuesti tegema? It was not bad. Jah, peaks uuesti ja terve Black Opsi saaga lihtsalt läbi mängima. Ja Battlefield, mis iganes 42 tuleb ka nüüd välja. 2042, jah. Igatahes. 9. november, Blue Reflection, Second Light, PC, PlayStationid ja Switch. Clunky Heroes, Steam Early Access, ehk siis PC. Jurassic World, Evolution 2, PC, PlayStationid, Xboxid ja Forza Horizon 5. PC, Xbox One, Xbox Series XS. Nice. Et seda juba ootaks. Mm-hmm. Ja vahepeal jõudis Game Passi It Takes Two. Mm-hmm. Vau, ootasin seda reaktsiooni. Väga hea, aasta parim mäng. Siis kui Sten mulle kirjutas, et kuule, et teeks koos läbi selle, siis mul nagu ei see, et mis asi see on. See on Joosef Fuck You sellele, Oscars Faresi mäng. Tahan sellele ühe võimaluse veel anda, aga nii palju, kui ma seda olen mänginud ühe mingi poolteist levelit, siis mul lihtsalt nagu, et... Okei, haterid. Mul läheb tõmselt aasta parim mäng. Spoiler. Jah, see oli kõik 9. november. Ja 11. novembril ootavad meid ees Breakwaters Steam Early Access, Synthetic 2 Steam Early Access, Bright Memory Infinite PC peal. Oh, jah. See on siis ühe hiinlase mäng, mis nägi välja nagu AAA. Mis Xboxil Early Access siis väga AAA välja ei näe. Ja tuleb konsoolidega. Meil vähem oli okei. Konsoolide vist pidi või oli see mingi see teine versioon, midagi igaldas Bright Memory seeri oma ühes on PUBG New State Android ja iOS ja muidugi last but not least Grand Theft Auto The Trilogy The Definitive Edition PC, PlayStation ja Xboxid Switch 11. november Knights of the Old Republic peaks ka 11. november olema Switchil või? Okei, no seda sellel märgitud aga kui nii on siis kontrollime üle. Kotor, Switch, release date. On jah 11. No võt siis. No GTA vist küll mängiks. No Vice Cityt mängiks. Jah. San Andreas ma pole kunagi mänginud. Põhimõtteliselt mitte läbi. Igatahes. Ma olen kaks korda läbi mänginud. GTA 4 pole ka läbi teinud. Sa oled haige inimene. Ma ei ole ka GTA 4 läbi teinud. Kui GTA 4 välja tuli, mu pand arvasti kellega mängida ega konsooli. Sa jooksid PC on Andres välja tuli, mu pand arvasti. Aga kui Vice City välja tuli, sa mängisin sõbra juures. Uuesti pole kunagi ühel karvutel tööle vand. Tegi liiga head mälest on sellest mängust. Vice Cityt mängiks väga. GTA 3 ka. Ah jah, 3. See oli see, kus peavasel ei rääkinud või? Jah. Silent Protagonist. Mis on kuudne. Aga seda sai veel pealt vaates mängida. Vaissitid sai ka või saanud? Minu vist mitte. Okei. Aga kolmes oli küll, et sa said muuta seda. No kolm oli lihtsalt sellepärast mul siuke, et oli ju esimene see nii-öelda uuenduslik GTA, et teised juba olid põhimõtteliselt sama mootor, või mitte põhimõtteliselt või olidki sama mootori peale. Ja nii ta oli. Ja Vaissiti lihtsalt oli enda selle 80-ndate stiili ja selle muusikaga oli väga hea. No jah, ta oli juba selline suurem samm kolmandast. Suurem samm, aga enne veel kui muudest juurde liigume siis. Ütlem midagi. kus see tuli nagu? Kus? Enne salvestasin lihtsalt väikse klippi. Okay. Lampi. uudistes räägime sellest, et Ubisoft tahab teatud teed mööda minna. Tahab raha teenida. Ma ei tea, mis nad tahavad. Igates Ubisoft on otsustanud, et nad hüppavad kryptomaailma ja hakkavad tegema võibolla, no, mitte muidugi 100% kindlalt, aga hakkavad tegema igasuguseid kreetima mis nad blokkiahelad ja NFT-d ja igast krypto asja palun ei. Enda mängudesse. Oleks sa mingi nende poole vastus sellele, et Steam need ära pännis? Mina ei tea, no.
why the fuck. Oota, Steam bändis nad ära. Yeah. Mingid NFT ja krypto mängud. Ja, Steam ütles, et no krypto here. Aitab. Ma isegi ei tea, mis see siin krypto mäng üldse. Kuidas see töötab üldse või? Sa mängid mängu ja sinu mängimise ajal kaevandatakse kuskil krüptot ilmselt. Sa trollid praegu või see on päris asi? Ei, see on täiesti on võimalik, sest see mingi cooking mama või mis see oli seal? Ai, see oli vist nagu mitte päris või, okay. Või nagu võeti ära see, aga see oli vist planeeritud. Mm-hmm. Aga see ei olnud enam. Mis asi on NFT mäng? NFT enam vähem saan aru, mis on aga... Mingi pilt, mida sa saad. NFT on, mis ta on non-fungible token või? Ta on mingi unikaalne kureti data bloki ahelas ja siis sa saad... osta midagi ja siis saad selle kõrit unikaalse data kaasa ja siis oled nagu kõva mees. Mul tunneb, mul on liiga vanaks end vahepeal. Ma ka ei saa nagu... Kuidagi nagu nii pohvin sellest asjadest. Ja siis midagi saa, varsti oleme nad samad tüübi, kes karjuvad mingi pilve poole, et blockchainid ja NFT-ed ja siis sa vaatad, kui see inimesed raha teenivad sellega. NFT-ed on nagu kõige hämmastamad, sest ma saan aru, et nagu kryptoraha on tore on ja see on nagu selline, selline kuritima väike naljakas alternatiiv börsile, kus sa vaatad, et oo, siin on mingi kuriti shitcoin ja cumcoin ja kuriti maksan sellest mingi raha ja oi, nüüd see on populaarne, nüüd ma võtan rohkem raha välja. Et see on oi, nagu, and now it's gone. Yeah, and now it's gone. On, et see on nagu selline naljakas asja. Kuriti mingid NFT-ed on nagu kõige debiilsemad asjad ja nagu need, see diskursus selle ümber on ka mingi retsilt veider. See on siis digitaalne pilt. Ei, no, nagu see otseselt ei ole isegi pilt sellepärast, et sa ei osta seda pilti. Sa saad nagu nii-öelda proof of purchase või certificate of authenticity. Oh, Jesus Christ. No, ja ma saan määrata, sa võtad. Saad selle, on ju. Aga nagu olenevalt siis sellest, kes seda müüb, ma ei tea, sa võid saada mingid pildi õigused, aga nagu, ma ei tea, mingi valdaval enamusel juhtudest saad lihtsalt nagu selle tõendi, et sa ostsid selle. Okei. Ja siis nagu seda pilti saab põhimõtteliselt igaüks, ma ei tea, mingi, noh, see populaarne nali on see, et oh, kuriti sinu NFT on nüüd minu oma, kuriti right click save'es. Okei. Yeah. Oota, aga kas need on siis midagi nagu väärt ka, et ma saan neid kuskil oksini müüa ja teenida raha või? Krypto inimeste jaoks ei kes on, sellepärast, et nagu need mingid, ma olen mingi näinud Twitteris viska video aegalt, keegi mingi likinud või interaktinud mingi asjaga, siis vaatad, et oh, keegi ostis mingi eriti rõveda piksel pildi mingi 18 000 või midagi siukest. Eks siis sellega on võimalik raha teenida, mis tähendab, et see on ka põhjus, miks see on asi. Jah. Eks siis, kui ma oleks piisab palju huvi ja aega sellega tegeledes, ma pigem käsenduksin sellele, aga mul on tunne, et ma ei viitsi. Mhm. Ja siis mingisugune 15 aastane tegeleb sellega, saab päeva pealt miljonäriks. See on nagu nii veider asi. Ma olen nagu kuulnud neid teoorid, et sa saad... nii-öelda, et kui on nagu mingi mäng toetaks seda NFT teemat, seda nii-öelda seda unikaalse andme teemat, eks siis sa saaksid enda mingid kuridi collectible asjad mingit NFT-eks teha ala mingi kuridi, saad mingi kõva püssi CSGO's, aga nagu why the fuck, noh. Mis teed sellega? Miks seda tegelikult lihtsalt ostata müüd õhku? Et see on nagu, et lõppkokkuvõttes on see ikkagi lihtsalt selle jaoks, et mingid kuridi vennad müüvad üks teisele mingit paska, et nagu see mängu mõistes ei võida mitte keegi. Ei. Jah. Ainult kui võit on see, kui sa lihtsalt ostad õigel ajal õiget asja ja müüd selle õigel ajal maha ja teinud raha. Mm-hmm. Ja. No nagu aktsiad. Põhimõtteliselt see on sama aja, kui ma Stenile joonistaks sticky note'i peale jõhkra türa siis ja siis Sten müüks selle kalli raha eest maha. Jõhkra türa. Mitte midagi muud pähe tundes. Mis keel on see meel? Eest teist pidi, aga okei. Okay. Sa mõtleb, mida ma on? Ma ei leid üles seda. Näis. Mul oli see mikri jalg oli täpselt ees. Ja täna vist nägin vaata, kes oli Creative Mobile üks asutatest, et too jää, me hakkame ka nüüd tegema mingit kryptograami kellegagi koostöös.
Eks siis kõik lähevad sinna maailma sisse. Ubisoft samamoodi. Ubisoft lihtsalt loodab sellega esiteks raha teenida pluss käia ajaga kaasas. Jah. Mida meie teha? Mind huvitab see, et millal see kogu see krüpto ja see asi kokku variseb. Vaadate see asju nagu, mis puudutab uudiseid, siis igapäevaselt kukub kokku. See kogu aeg, jah. Eile vist oli mingi see teema, mingid skämmerid tegid Squid Game'i krüpto raha. Ah, jah, kolm miljonit. Mille nad teinisid, jah, kolm miljonit ja siis see läks põhja. Uh-huh. Ja teinisid raha ära, läksid minema. No vist isegi, ma ei tea, kas nad võtsid selle üldse täiesti maha. Ja. Et nad lõid siis nagu fake cryptocurrency, mille kasutas seda populaarsust täna. Nemad teinisid raha, keegi teine ei teinud. See oli... Suht geniaalne. Aga see läheb ka mingi paragrafi alla või? On see pettus? Ei. I guess, I don't know. Miks see peaks olema? See... no jah, lihtsalt mingid erinevad ametkonnad ka mingid, me ei tea enam lihtsalt. See on lihtsalt see tõestus sellest, et kui nagu nonsense krypto teema. Nagu see, on, jah, see on üks naljakatest krüptolugudest. Teine naljakas krüptolugu on see, kuidas üks vend kunagi ostis enda Bitcoini eest pitsat ja siis aasta dilema, et see oleks nüüd väärt mingi 50 000 või midagi sellisest ala sellises stiilis. See nelised asjad on naljakad. Need lood on, et oled, et kui keegi unustab ära oma mingi parooli või midagi lahatse, et seal on 3 miljonit kinni või mis iganes. Sõnaga, mina olen vanakooli mees. Ma näen, et mingi Enefit Green aktsioon. Ma ostan selle nagu kõik teised eestlased. Ja vaatan see, kuidas see alla vajub lihtsalt iga päev, kurat. Mm-hmm. Et, no, see on suht väike investeering ka, nii et... Jah, ja, seda küll. Ja sõltub, kui sa maad kohe oma maja sinna alla ja eelmise päeval põlud, siis jah. Tuleb targant investeerida. Jah. Tuleb panna seda raha, mis on sul üle. Yeah. Mm-hmm. Ja seda raha, mida on sul vaja. Mhm. Ei pane seda kreti NFT alla, et ma ostsin selle, siin on tõestus, et ma ostsin selle hästi veidra affi pildi. Okei. Aata, see oli, mis ta on siin? Mul lihtsalt nagu NFT. Varises kogu maailm lihtsalt kokku, et nagu, sa ostad mingi JPG faili. Ma ei vahet ei ole. Sa saad selle kohta tõendi, et sa oled selle ostnud. Aga sa ei oma seda faili. Sa omad tõendit ja siis nagu that's about it. See on umbes sama, et sa ostad auctionilt endale mingi Da Vinci töö, aga sa ei saa seda tööd endale. Sa saad checki enda kätte. Jah. Sa ostad endale... Ei, sa saad võibolla suveniiri poest, et kõrdi selle positriile. Võitme hoidja kujul. Bored Ape oli vist see mingi NFT teema, mis oli ka mingi... kuhu ma sattun toe? Mingi loll NFT pask. I'm too old for this shit. Sõnaga, ma ei tea. Sõnaga, kui kuulajad teevad midagi NFT-dest ja... Kryptoafid, kirjutage meil. Jah, kryptoafid, kirjutage meil, mis asja on NFT ja kuidas seda võtab. Kuidas ma sellega lasin raha teinida? Evolved Apes NFT investors scammed for millions after creator bails. Nice. Ja see oli ka mingi, tegi afi pilte ja siis tõmbas nahku. Ma ei saa aru, no mitte midagi enam. Kuidas afi pildiga saab raha teenida? Ma ei tea. Ühesõnaga, mind huvitab see kõige rohkem, et miks absoluutselt kõik NFT-ed, mida ma olen näinud, on nagu kõige koledam saast eales. Nagu see kunstiliselt, esteetiliselt rõve, esteetiliselt väärtusetu pask. Nagu, where's the joy in that? Miks nagu selle eest raha makstaks? Ma saan aru, et sa ostaks midagi ilusat, midagi ägedat. Mm-hmm. Ei, siin on mingi kredi... Aff, kes ropsib. Aga selle peabki olema kunstiline väärtus. Nagu võiks! Võiks aga milles, kui kunstilist väärtust ei vaata, siis milles see väärtus seisneb? See on hea küsimus. Kui on inimeste arusaam kunstist muutunud nii madalaks, et keegi enam ei saa aru, mis on hea. Ne, ma ei tea. Mis see viimane asja oli kõrdi McDonald'si, McRib NFT? McDonald's? The McRib is back at ma McDonald's, it's also an NFT. Ja siis põhimõtteliselt, mis ta oli sellist mingi video collectible cardist, mingi siuke ilusti kuldne värki. Aga no, see ei tähenda mitte midagi, sest keegi ei oma seda. Ja sõnaga... Lähme edasi. See, jah, nagu ütlevad paljud meemid internetis NFT rohkem nagu no fucking thanks.
No, see on päris hea. Mm-hmm. Rääkides asjadest, millest me aru ei saa, siis miks mitte ka rääkida natukene PlayStationi viimasest State of Playst ja me ei saa aru, miks see üldse aset leids. Mis seal toimus üldse? Mitte sittegi. See oli nagu literali kõrredi bottom tier indie pask. Okei, tegelikult ei ole. Seal on mingi paar huvitavat asja oli, aga esimene asja oli Death Verse Let It Die. See on siis mingi kunagi see Souls-like mingi uus versioon, mingi Battle Royale laadne asi. Battle Royale Souls-like. I don't know. Kõlab nagu huvitav kombo. Kõlab nagu NFT. No ma ei tea, ei, ma lihtsalt mõtlen, et see Let It Die oli see Let It Die oli seal PS4 peal oli just mingi tasuta Souls-like laadne mäng. Aha, okay. Ja siis nagu selle nii-öelda frantsiisi põhjal tehtud asi. Ah, see, jah, jah, tuli meelda see. Mm-hmm. Suht kelts oli. Yeah. Mm-hmm. Siis järgmine asja oli We Are OFK, mingi indie band. Ma ei saanud aru, kas see on nagu päris band, kelle põhjal tehakse mäng, või on nagu see nii-öelda fiktiivne või noh, nagu nii-öelda päris band, mm-hmm. mis on nagu siis selle mängu jaoks loodud. Kohe vaatame, OFK. Yeah. OFK. Et neil on nagu, nad, meil on, ma ei tea, see mäng on varem välja kuulutatud, siis mingi paar mingit videot on kuskil PlayStationi kanalil, mis ma leidsin, aga see on ka kõik. Ja ühesõnaga, see on mingi episoodik narrative adventure game, mis võib olla nagu okei. Aa, see on see Hyper Light Drifteri tegijate uus mäng. Mm-hmm. Bugsnax saab mingi DLC laadse asja. The Isle of Big Snacks. Mm-hmm. Five Nights at Freddy's Security Breach näeb jätkuvalt rämps välja. Oh, see oli see mingi imelik lõbus versioon sellest mängust. Yeah, yeah. Death Store jõuab uutele platformidele, mis on tore. Peaks seda proovima, seda kiidetakse hästi välja. Kart Rider Drift, mis on nagu kardimäng, kus sa driftid. Kardimäng, aga mingite täiesti suvaliste tegelastega. Mm-hmm. Aga õnneks see on vist tasuta. Mm-hmm. I guess. See automäng Drift. Yeah, täpselt. Mm-hmm. Yeah. Siis King of Fightersi uue King of Fightersi beta jõuab PlayStationi varsti. Mm-hmm. Siis näete First Class Troubled, mis on uus mäng, mis on praegu ka PS Plusis. Ja Star Ocean The Divine Force. Mm-hmm. See vist oli ainult, no minu ajaks ainult kõne huvitav uudis. Jah. Yeah. Mina, kes ei tea sellest midagi, mina vaatas Bleh. Ja siis Lil Devil Inside, mis on nagu siukse ägeda stiiliga, yeah. aga nagu aga see oli nagu nii-öelda nende headliner. Mm-hmm. Ja siis mõtlesin, seda on minu kanalites ka palju promotud. Art style oli päris kena. Mängi inimesed paar tundi ja siis rohkem ei mängi. Ja siis on installid. Või noh, tegelikult ilmselt on mulle meeldib ja see on tore ja südamlik ja ägeda innovaatilise stiiliga indimäng. Ma loodan vähem. Jah, jah, eks ta ole. Eks ta ole. State of Play jätkuvalt. Panna see riitsikad. Oota, State of Play! Kas sul enda ajast ka kaadi oli? Seda vaadates. Jah. Jätkame pettumust valmistavatel teevadel. Nintendo Switch Online Plus Expansion Pack. Kõige dislikeitum video. Selle, jah, selle välja kuulutamise. Selle trailer, kõige dislikeitum video Nintendo kanalitel. Olge mausad ikka üsna nagu... Üldiselt lamp, jah. Vaadates, mis seisus see nagu Nintendo 64 emulaator ka seal on, et siis nagu no thanks. Jah. Oota, milles see vihkamine seisneb? See kallis on. Ta on, mis ta on, mingi 40 eurot, see on kogu see pakett, kui sa nagu kõik need värgid võtad, sest ja. Kui sa uuendad selle peale, kui sa nagu see originaali peale jätad, mis ta on, ma ei tea, mingi 15, 17. Mm-hmm. Mina vist viimati maksin 15 äkki. Jah. Ja see ka mingi discount hind, aga ja mingi vist 20 oli üleüldiselt vist täis hind. Maksem. Mis oli nagu selles suhtes okei, et selle 20 eurtsi siis see tegelikult oleks võinud
see sama nüüd see expansion pack oleks. No mingi 30. No ütleme niimoodi, et 30 siis, kui sa saad selle DLC kaasa selle Animal Crossingu oma. Ei, no 30 aasta peale nagu kõige eest. See pohvi see Animal Crossing minu eest 30 aasta peale on ka veel okei. Okay. No, talutav. Jah. No jah, siuke almost. Aga jah, kõik need, või mitte kõik, aga hästi paljud need 64 mängud on nagu siuke kehvad portid. Osadel on mingid, ma ei tea... Input lag on nii jõhker. Input lag on jõhker, osadel olid mingid... Graafika ja heliklitsi. Nagu jäänud sisse või noh, nad ongi nagu täiesti üks ühele portid, et nad ei ole viitsinud isegi välja võtta mingid siukseid Nintendo 64-le omaseid elemente aala, et pane enda puldile see kuridi Rumble Pack sisse või mingi siuke asi. Või, no, või Memory Pack või mis iganes. Et see on nagu ikka siuke suhteliselt nukker asi. Ja üldse, kes tahaks mängida Nintendo 64 mänge? Mis neil viga oli? See on siuke kahtlane ajastu juba. Ma ei tea. No selles suhtes, et ütleme niimoodi, et pixel graafika nagu on suht ajatu. Aga 16 bitti on nagu almighty. Yeah, 32 on aga see PS1 ja Nintendo 64 ajast on ei nagu vaatad neid PS1 mänge praegu, et fuck, kuidas sa siukest sit said mängida. Ei no, nii hull see ei olnud. Kunagi oli see väga kõva. No yeah. Kunagi oli jah väga kõva. Esimest korda PS1 sain, ma olen, mine pekki Need for Speed, Porsche 2000, minge. Mis esimene Medal of Honor ja... Kõige retsim asjaltse. Väga, väga äge. PS1 peal Medal of Honorit mängis. Sa ei mänginud? Ei olnudki PS1. Ah, ei PS1 mängis. Kõik inimesed, kellel oli PS1 tõenäoliselt mängisid. Jah. Mängisin see vennaga veel seda split screeni seal ja väga äge. Jah, taevas. Kunagi mäletan, PS2 peal proovisin mingit Call of Duty't ja fuck, kui halb see oli. PS2 ja Call of Duty. Mingi teine või esimene või? See oli see... Fuck, mis ta nüüd oli? Call of Duty PS2, nii vaatame kohe. Mingi teise maailma see aeg. No, World at War või? No, ei, World at War oli hiljem. See tuli, jah. Ei, Big Red One, mis see Call of Duty? Big Red One, jah. Küll, jah. Okay, see on midagi muud hoopis. See oli ikka nagu nii puine. Ja päris esimese Call of Duty oli ikka päris head. No arvuti peal olid nüüd küll, aga konsooli peal see mängitavus oli ikka kelt. Okay. Ja no konsooli peal esimene Medal of Honor, see oli ikka vapustu elamus. Igades expansion pack ei aita. Jah. Pigemast on selle Animal Crossing DLC ka eraldi. Just. See on nagu eriti huvitav, et see on nagu kui sa ei ole Animal Crossing mängija. See lihtsalt siis sunnitaks nagu, ikkagi maksma. Siis sa maksad selle eest. Sa maksad põhimõtteliselt teistel ka kinni. Et see ei ole nagu päris selline Game Passi laadne toode, et, nagu, et, no, et sa võtad ikkagi selle teenuse eest. Aga kõik saavad kõigil nagu see sisu sama. Et seal on nagu võimalus seda alla laadida, aga ei pea. Aga sa saad ikkagi kasutada seda soovikorral. Ja kui see sisu oleks midagi muud, nagu 64 ja Mega Drive mängud on nagu kõige mitte ligi tõmbavamad asjad minu jaoks üldse üstel. Oleks mingi Game Boy Advance ja midagi siukest olnud. Siis no, oleks on päris hea. Selles suhtes see Mega Drive lisamine sinna on tsipa üldse lamp. Et jah, pigem siis olekski võinud olla mingid Game Boy mängud või no okei, okay, GameCube mänge vist oleks natukene liiga palju tahta. Kuigi ma arvan, et see oleks teostatav ikkagi. Jah. Ja kuidas nüüd, kui nad nüüd tahavad lisada, mis nad siis tõmbavad veel kuridi kallimaks selle teenuse? Ma ei kujuta ette. See oleks ikka päris huvitav. Mm-hmm. Tehke mingi siuke asi, et sa saad mix and match, et sa saad ise panna kokku selle paketi, mis sa tahad. Jah, ma Nessi mänge ei viitsi, sest Nessi mänge mängiks on ju. No okei, okay, 64 on ei ka, muu pask jälle minema ja sa maksad sellest mingi, no mis ta on siis 15. Anyway, rääkides asjadest, mis on halvad, Cyberpunk 2077. See mängiks siis
sellel mängul saab fucking aasta varsti täis. Ja ta on ikka nagu siuke fucking prügikast lihtsalt. Siin lihtsalt vahepeal oli see nii-öelda selle roadmapi update ja siis nüüd lükkasid kõik asjad lihtsalt uude aastasse. Isegi Witcheri see next gen update üle kõik. Jah, õige. See on ka veel asi, mis tuleb välja. No eks nad vajavad aega ja mis iganes, mida nad teevad praegu seal, et midagi nad päris teevad. Sa tegid läbi selle mängu? Jah. Uuesti ei ole teinud. Mängiks uuesti, jah. Tegelikult küll, jah. Ma tahaks proovida seda next gen versiooni küll. Jah, seda küll, jah. Ma tahaks Panemi missioonid lõpuks läbi teha. Ma ei saanud, ma kusjuures ühe korra võiks, vahepeal võiks proovida, äkki nüüd saab. Seda viimane kord, kui ma proovisin, siis nõpp. Kui see mingi suurem update jälle tuli, siis... Nagu ei töötanud üldse. Ei. No selles suhtes see koht, kui mul nagu see mäng katki oli, sinna ta ei ja nagu... Okei. Sa polegi nagu selle pärast saanud lõpetada või? Ei, ma mängu nagu tavastoori tegin läbi, aga ma tahtsin nagu mulle meeld sinna kõrval lood. Need olid nagu väga palju paremad kui see põhilugu. Neid on päris palju mitmed update ja uuendanud ja parandanud. Äkki nüüd on korras. Ma ei tea. Võiks proovida. Aga arvuti peal mina olin endiselt väga raudud mänguga. Kellel toimis sellel toimis ja kellel mitte sellel mitte. Isegi kui ta toimis tulin, jah. Ei, no vahet pole. Ta mul toimis, aga see ei tähendanud, et see mängu oleks nüüd olnud perfektne. Oot, sul oli see mingi alakeha teema probleem ka või? Ja mis probleemid sul mängus olid? Ei, alakeha, oota, mis sa? Sul oli, või on sul mingi tegelased jalgu kuulda? Sa mõtled Johnil? Jah. Tal ei olnud... Ei, rind oli. Jalgu polnud, jah. Ja ta lõinud jakki kunagi seljas. Ta oli paljas üle keha, ma nägin käsi ja jala otsi põhimõttes kingad. Ja alumist osa on üldse polnud. Ja läbi kogu mängu ükskõik, mida ma tegin. Rayman rules põhimõtteliselt. Ja see lõpuni veel tagasi tulnud. See on ainuke suurem glitch. Ja seal mingi crashid ja mingi sellised asjad oli ka. Aga see, et ma hästi jooksis... Bändikut. Jah, nice. Pane mingi, okei. See, et on hästi jooksis ja ei tähenda seda, et need muud vead tuli veel paremini välja. Narratiivsed vead ja sisulised vead ja disaini vead ja kõik see. Aga ikkagi ma nautisin teda kohati. Siis kui sai nautida, siis oli ta siuke okei. Aga ma teeks küll uuesti puhta sellepärast, et saaks panna mii neid missioone teha nagu mehena kallabi. Jah, next gen update võib olla uue aasta alguses ja siis Witcher 3 teises pooles. Ma võtaks pigem Witcher 3 update enne. Ma ei võtaks midagi enam mausle. Aga huvitav, kes nad siis praegu tegelevad ainult siis nende uuendustega või nad tegelevad mingi uue mänguga juba? Ja huvitav mii nagu, mis see nagu reaktsioon oleks, kui nad tuleksid praegu välja ütleks, et ja by the way, siin on meie uus mäng. Et siin on Witcher 4 siiri on peaosas mingi, see on põhjus, miks me peab olla tegelenud nende vanade katkistastega. Sellepärast Cyberpunk nii katka ligi. Mingi pandeemial vahepeal, ei, see on üldse põhjus. Et nad pigem ei hakka seda asja välja kuulutama niimoodi. Ma arvan, et mõned oleks kindlasti väga vihased. Jah. Kui nagu põhimõtteliselt sa ei ole ühte suurt mängu korda teinud ja siis juba kuulud. Siirat oled vabandanud ja rääkinud erinevad põhjuseid ja mis iganes ja siis ütled, aga tegelikult meil enamus meeskonnast tegi mingit Witcher 4 või mis iganes mängu. Teed lihtsalt juid kuskil. Siin Cyberpunk Kart Rift. Nice, seda ma mängiks. Silver Hand Kart. Silve Ilves Hand. Võite, peaks nagu googeldama hakkama, kas kuskil on Keanu ka nagu rääselt rääkinud sellest mängust. Ma arvan, et ta ignoreerib sellest backlashist umbes niimoodi. Keanu lihtsalt nagu, fuck it, you do whatever. You do you. Et ma sain enda rahad kõtte ja nagu jätku mind rahule. Keanu on selles staadiumis, et sa ütled 2+2=5, tubli, ma olen sulle õnnelik. Kui tema ütleb, et tema on sinu üle õnnelik, siis sa usutad taga. Jep. Tahaks uut Matrixit juba näha. Detsembris. Jah. Kinos ja HBO Maxis. Mida me aga... Sinu kohalikus torrentes olid. Mida me aga ei näe. Ei detsembris ega tõenäoliselt ka järgmisel aastal on Overwatch 2 ja Diablo 4, mis jõuavad kohale 2023. Täpselt nii. Blizzard on pikkis omadega jätkuvalt. Jah. Need mängud vajavad...
Bobby Kotiku see palga vähendamine, yeah, see teema. Bobby Kotik tõmbas enda palga nii palju, kui seadus lubab, nii madalaks. Ja siis Blizzardis tõmbas minekud, see, nendel oli vahepeal ju mees ja naine seal pukis. Ja siis see naine tõmbas minekud ja nüüd on mingi üks tüüp on alles jäänud sinna. See jõudis mingi 6 kuud vist olla ja läks minema. Kas see isegi vähem ei või? Jah, vähem oli vist isegi. See, siuke tunne, et alles oli see Blizzardi teema. Sõnaga, Blizzardil on kõik metsas, nende investorite see, kuidas sa nimelt, investors call, investorite mingi kokkusaamine, mis iganes, kus anti ülevaateid, anti siis teada, et need kaks mängu vajavad hoolt ja armastust. Diablo 2 tahaks ka veidi hoolt ja armastus enda serverite osas saada. Aga samal ajal vist Diablo Immortali mingisugused kinnised beta värgid lahti juba. See on olemas nii kaua saab neid mängida. Keda koti? Kes taab telefoni peal Diablot mängida? Aga on küsimus, kuidas nad nii kaua hoiavad nagu olemas olevad Overwatchi elus? Kas nad just mingi iljuti ei teinud juba mingi Overwatch 2 beta versiooniga mingit kuridi e-sporti? See tuleb kevadel. Okei. Okay. Jah, kevadel tuleb see. Mõtlesin, et üli pild hakatakse seal kasutama seda. Okei, okay. Veider. Aga no ma ei tea, Overwatch aastal 2021 või 2022 nagu kidagi nagu või noh. Sellel on oma keskkond. Jah. Yeah. Sten küsis minu käest ükskord eraviisiliselt väga intiimse küsimuse, et mis sul selles on? Seda ka, aga peale selle oli siis see, et millist Overwatchi karakterit ei ole kunagi kärbitud või täiendatud. Kes see, keda ei ole üldse näpitud? Keda ei ole Bobby Kotik näpinud? ma ei mäleta vastust. Kelle Bobby Kotikud ei ole näpitud? see oli Winston. Jaa, Winston. Winston ei ole kunagi siis OP-tatudega alla võetud. Kes see oli? See on see ahv. See kiskab selle shieldi maha ja jõhkab ringi ja... Oota, see robot, kes ka seda shieldi maha viskas, kes see oli? See on see robot, kes viskab shieldi maha, ma mäleta nime. Jah. Aga see on nii uuem karakter. Aga see on OG karakter, see Winston, kes oli esimesest versioonist alates peal. Never nerfed. Jah, puffitud on vist veits. Puffitud on ikka, nerfitud mitte. Nerfitud on ka kindlasti. Okay. Ta ei ole nii tugev. Mul ei tule ükski karakteri nimi enam meelda. Winston... Junkrat. Oota. Winston, Junkrat, Mercy... Oota, ma panen siis... Overwatch karakters. Selle kahe rivaga venna nimi oli, kes nagu Shadow on? Reaper. See tuli meeld. Heroes. 32 mängitavad heroot on seal. Nii, kus ma näen seda head? Op, siin on. Nii. Warhawk. Roadhog. See oli see, kes loopis seda ketti. Minu lemmik. See suur paks. Junkrat oli, Winston oli. Ära ütled paks, äkki teisel tekki on need toitumishäired. No jah, täpselt. Ok. Orisa. Jah. See oli see robot. Lasi seda shieldi maha. Kes sul või? Oota, mei. Vastab tõele. Kes see nende... Kes see hamster oli? Junkrat. Hamster on see... Mingi Hamilton või mis ta on? Ma ei mäleta tema nime, kurat. Wrecking Ball. Wrecking Ball. Oota, ma kõitan ette praegu neid algupärast. Nii, mõtleme ründajad. Siis Sõdur 76. Diiva täpselt. Diiva, on õige. Kes see tankidest veel oli? Reinhard. Ja. Kes see veel tankid? Mis need uuemad tankid olid? Mis selle venna nimi oli, kes ennast õhku hüppab ja siis alla hüppab tagasi? Okei. Ma ei oska isegi... See musta värvi... Fuck, ma ei tea. Uuemad karakterid lähevad meelest ära. Ma tean, vanemad ikkagi rohkem. Ma tean, et Ash vist oli veel seal üks tegelane. Jaa. See oli see cowboy. Ja siis see vana cowboy, enam ei loe tema nimi, nüüd see uus nimi. Ma ei mäleta. Cole Cassidy, oota, kes on? Kurat. Nii, meil ikka siin on ikka sitaks minna tegelikult. Kas ma võin pilti nendest vaadata ja siis öelda, kes on kes? Ei, siis sa pead ikka teadma, et seal on siuke pilt.
Oota, mõtleme healerid, kes seal olid siis. Oli Mercy. Mercy. Kes seal veel healerid olid? See mingi snaipriga tšikka oli ka. Jaa. Widowmaker. Jaa. Healeritest oli ju tegelikult see... Healeritest on ka snaipriga tšikka. Ja ma mõtlesin... Jaa, see vanamõtt, noh. Mm-hmm. Ei, see ei olnud vanamõtt. Ta on vanem naine on küll. No põhimõtteliselt vanamõtt, jah. Ta on ju selle Faara. Faara. Tema ema vist või? Jah. Mis ta nii oli? Ana. Ana, oli jah. Jep. Junkrat, ütlesime... See oleks ka päris hea viktoriini küsimus. Nimeta, kurjad, Tom ei saa enam seda teha, kurjadi. Nimeta kõik Overwatchi tegelast. Mm-hmm. Nimeta vähemalt 30-32. Okei, okay, healerid vist said nimetada, võtame, ei mäleta. Healeritest või? Ei, kohe kindlasti mitte. Need on juures selle. Ah? Oota, aga siis oli see rulluiskudega tüüp oli ka see maiga mees. Lucio? Jah. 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 Jah, jah, jah. Kirjelda mulle veel nimelt. Tuleb meelda siis. Kes seal veel oli? Tiiva me ütlesime, eks? Yeah. Tiiva oli see robot. See, kes plahvatas. Oota, siis oli ju see robot, kes see turretiks muutus. Kelle linnuke oli õlab. Jah, on küll. Mingi Meelis oli see või? Meelis. Oota. Meelis. Kalevi Kurat, poik. Mis ta nimi oli? Türi Paide ja Viljandi. Temast oli see lahe animatsioon ka. Siit see lõpp lihtsalt pani emu mänginud. Turret või ei olnudki nimi ka. Turret? Ei olnud Turret. Ta oli midagi muud. Turreti Timo. Täitsa lõpp. Äkki oli Turreti Timo. Bastion. Ah, see ongi see, pole nii emu mänginud, pole nii emu seda line-upi nagu näinud. See on kindlasti uusi veel. Jeesus Kristus. Mingi robot chick oli ka, kes mingid miine maha viskas. Jaa, selle nimi ma ei tea. See on mingi uuem karakter. Mingi... See on mingi sinine hõljus veel. See on mingi uuem. See on uuem, jah. See on Eko. Eko, okay. Oota, vanadest tankidest peale Reinhardti, Tiiva, uuemalt olid Wrecking Ball... Ühesõnaga, tankide nimekiri on vist kõige parem, sest praegu siin on 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tükki, 1, 2, 3, 4, 5, 6 olete nimetanud. Okei. Oota, tankides oli see mingi põkčik ka ju. Ah jah, Birgit. Brigitte on support. On support? Aigus, jah. See on meie uue nimekirja. Mm-hmm. Jaa, ta oli support või, tegelikult. Okay. Ja. Aga selles mõttes, et Alloni vihje kehtib jätkuvalt. Jah. Ah? Tankides on põkk tšikka. Aa, see Sarja. Jep. Jaa. Mm-hmm. Sarja. Kes see oli see? See on see venelane, kes tulistab seda mingid siniseid palle ja siis tal on see keevitamisaparaat. Oota, aga see mingi metallrüüstüüp oli ka, kes shieldi ette. See oli Reinhardt. Oota, aga siis oli ju see mingi paladini moodi tšik ka. Paladini moodi? Mis on paladini moodi? See mingi nuia, aga kurati vesti. Jaa, aga see ongi see Brigitte. Kõik on nimetatud. Fuck, ma ei mäleta. Meil on Assaultid enam jõud nimetamata. Assaultid oli Junkrat 76. Reaper. Nii, võtta. Siin on Damage. Ta on pandud. Reaper. Ash on see ründaja. Siis oli... Junkrat, Widowmaker, Echo, Cassidy, Bastion, Ash, Pharah, mm-hmm. Reaper, Soldier 76 on kõik olnud siin nüüd Damage klassis. Palju neid veel on? Damages on meil veel nimetamata 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 ja. Palju neid siin damages. On topitud siis? Ja neist seitsmest Oota, ikka palju. See mingi kõrredi vibuga tüüb, see mingi Kenji. Hanzo ja Kenji. Ja. Tuufer. Oota, Hanzo oli kes? Hanzo oli see vibuga vend. Kenji oli Kenji see... Kenji on tema vend, kes viskab neid. See robot. Robot kustüümise. Ninja. Oota, aga mingi tüüp oli ju see ka, kes kõrredi hõljub niimoodi jalad ristis. See on jata.
Jep. Ja. Aga millal ta oli su... Tema support, jah. Ta oli põhimõtteliselt mu main healer. Ta oli jah see lähe attack healer. Jah, nii tuleb. See rida on tehtud. Oota, vaatame, palju meil veel nimetamat on. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tükki veel. See podcast siis sai... Nimeta kõik korvitsi tegelest. Mõtlen kellegi minagi rohkem mängisin. Need on nimetatud kõik juba. Mina mängisin peamiselt Orisa oli või? See robot. Yeah. Ja sellega ja siis... Ashiga ja... Mm-hmm. Ikka uuemad. Üks, ma mõtlesin, et tegelikult... Sul Rissa on uus, või? Jah, uuem. No ta oli... Uuem selles mõttes. Selles mõttes, et ta ei olnud original. Yeah. Mm-hmm. Aga üks uuem, see jutumäkides tank oli jah see nii-öelda mustanahaline mees, kes lööb sind oma tohutu sulle rusikaga. Mm-hmm. Ta võib õhku ja siis lööb ka veel alla. Mm-hmm. Nüüd ma tean, mida sa mõtled. For the life of me, nagu mis ta nimi oli. Mingi B-tähega äkki. Kirjelduses oli osa nimest. Iron Fist. Ah, mingi fist, või? Mm-hmm. Tombfist. Tombfist, jep. Okei, see läheb 0,5 punkti, sest noh. Kui oleksid punktid arvestus. Kahe vähem punktid kerja. Jah. Nii, 1, 2, 3, 4. Üldse ei kujuta ette, kes seal veel võib olla. 6 vist, 6 vist veel. Aga nendest 6, kas seal on mõni OG ka? 3 OG-ed. 3 tükki isegi. Jah. 3... Ja, ma väga olulist OG-ed. Ja mis klassis? Siin on... Oota, kes see sniper chick oli? Widowmaker. See... Ah, Widowmaker. Widowmaker ja Anna oli sniperid. Uh-huh. Yeah. OG-ed on damages. Okei, okay, damist on puudu. Kes seal damisel olid siis? Supportis on uuemad vennad. 3 tämmi tüüpi, kes on siis OG-ed. Mm-hmm. Ja siis üks veel, kes ei ole OG, aga ta on vanem uuem. Aha. Vanem uuem. Old but new. Praegu visualiseerin seda esialgset pilti nendest. Mm-hmm. Ütlen midagi. Tähendab, ütle midagi, kus on tulnud ka veel pähe. Ei, ma mõtlen ka praegu, et kes seal nagu noh, välimuselt veel on. Ai, vabandust, üks tank on ka nimetamata. Uuem tank või? Jah, uuem tank, väga uus tank. Ta oli vist üks viimastest tegelastest üldse või? Ei teagi. Või eelviimane nii-öelda. Eko oli vist kõige viimane. Kõige uuem tank, huvitav. Mm-hmm. Aga mõelge need OG-de peale. Need on kõige olulisem, ma arvan. OG Assault siis, jah. Mhm. Ma ei tea. Täitsa lõpliselt. Oi, blin. See on naljaks. Ja need mingid obvious tüübid, eks? Jaa. Jaa. Aga mõtleme, seal... See oli ta Junkrat. Ütleme nii, et mul oleks pisut piinlik. Seal eriti arvestades palju see tüüp seda mängis. Ei, no, lihtsalt üleüldises mõttes. No, ma mängisin konkreetselt teatud karakterit. Üleüldises mõttes oleks pisut piinlik, kui et siia maani pole seda nime öeldud. Oota, okei, okay. mis võimetega vennad see üldse olid? Seal olid see vend, kes tulistas. Kõik tulistavad. Ei, no, Soldier 76 oli päris tulistamine, seda mõtlesin. Ma oleksin midanud täpsustama seda. See oli tavaline shooter vend, siis ütleme nii, 76. Junkrat viskas asju õhku. Türa mine muja. Oi, aga mei mõtlesime. Jaa, mei oli ammu juba, Kurat, noh. Anna vihjeid. Ma arvan, et sa võid välja öelda, kes ta on. Mis me siin ikka enam genereerima. See kõige olulisem, seda ma tahan enne kuulda. Ma ei tea, kes on. Kõige olulisem tegelane Overwatchis. Tiiva. See oli juba. Tiiva oli juba.
No, kõige olulisem tegelane. Kõige olulisem tegelane. On nimetamatu praegu. Jaa. Okay. Kõige olulisem tegelane. Aga kelle jaoks oluline? Tracer. Tracer. Ta on kaane peal. Kes see Tracer on? See on see hästi kiire naine. Hästi kiire tšikk. Yeah. See on kuridi kõikides promo materjalides. Jaa, jaa, Tracer. Front and center. Jaa, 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 jaa. Tank Sigma. Who the fuck is Sigma veel? See oli mingi kuridi mad professor, kes hõljus. Aa, tal on need ajutuse shieldid. Sigma on päris tore. Jaa, ei ole näinud seda. Ja siis supportis, ma ei tea, kas ta ütlesid või mitte, see mul jäi kahe silma vahel või kõrva vahel, Baptist. Ei nimetanud. Baptisti, see on see, tal on relv, millega ta lihtsalt tulistab neid healing asju välja. Mm-hmm. Ja siis ta nagu kõmmutab. Ja supportis veel Moira. Ah jah, Moira ka ju. Ja siis damages vana uus oli Sombra. Ah, jah, Sombraga me mängid. Kes, see on see häkkeri. Jah. Ja siis OG-dest veel Symmetra. Selgis portaali pani. Jah, jah, jah. Symmetra on ju ja, nii palju muutusid läbinud. Ja Torbjörn. Ah, muidu. Väga viinlik. Torbjörn ei mõni mõte. See oli see pisike... See oli see päkalike. Paganama... Ma üldse ei meidi see, mida need Torbiga tegid. See oli ammu juba, ilmselt see muutus tuli sisse. Et enam tal need turretid pole nii olulised. Meil on olulised, aga need on ajutisemad kui enne. Mm-hmm. Enne sa võisid seista ühe koha peal taguda seda lihtsalt, et sa hiiliks nagu mm-hmm. seda. Sa mõne kõik tulistad, nüüd sa pead lihtsalt kogu aeg uusi ehitama ja liikuma. Ma saan aru, miks nad seda tegid, aga... Ta oli ikka suht oope tüüpa. Oli ikka väga hea. Kui siin kuskil nurga taga oled ja siis mm-hmm. kõik need play of the game'id on Torbjörn, mingi vend lööb seda haamrikaselt. Mm-hmm. Võt siis. See oli meie väike Overwatchi nurga, kui tegi ootamatu tagasi tuleku. Väga ootamatu. Ja need olid uudised. Mm-hmm. By the way, see Harry Potteri mäng pandi kinni. Või pannakse kinni. See on see mobiilikas, see on Janticuma. Mis nagu Pokemon Go oli. Sest keegi mängi seda. Sest keegi... Jah. Jah, põhimõtteliselt. Kurb. Aast tuleb see uus Harry Potter mäng, mis pole mobiilikas. Jah. Mille juht ära läks, sest ta ütles Twitteris midagi. Mm-hmm. Anyway, them's the news. Vaba mikri all, that's Ragnar rääkida last night in Soho'st. Minge vaatama kiinades eile öösel Soho'l. Soho's. Soho's. Last night in Soho. Mm-hmm. See oli väga hea, jah. Minule väga meeldis. Muutis ärevaks. Ma olen nüüd sest kaks korda seda näinud. Mõlemad korrad kosmose kinos, üks väikses saalis, üks suures saalis. Mõlemad kinosaalid täitsa tühjad. See on kurb ja masendav. Aga film ei ole kindlasti kurb ja masendav. Lihtsalt see film oli esimene kord minu jaoks joovastus. Lihtsalt see haaras esimes minutis mind sisse ja lasi mind lahti alles lõpupoole, kui toimus sisuline areng ühes teatavas suunas. Mm-hmm. Ja siis ma nagu ärkasin sellest juvastusest üles ja pärast sensi mul oli selline tunne, et mida ma just kogesin, et mu aju lülitus nagu selline kriitiline osa minust lülitus välja, siis ma lihtsalt nautisin. Mm-hmm. Ja teine kord sama moodi. Sorry. Minu pool oli see, et mul kuridi läks tükk aega, et see tööle läheks. Mul kuridi alguses oli lihtsalt niimoodi, et come on, ma ei viitsi vaata. Ma just nagu olin joobunud sellest alguses. Kuridi klassikalist, klisheelist, kuridi school bullingit. See osa. See mulle meeldis, see oli hea huumor sisse pandud, see nagu aitas edast välja. Aga kõik see 60-ndate esteetika ja sinna minek ja üldiselt see, kuidas ta oli seda monteerinud, üle muusikalisi üleminekud teinud, needeldroppe teinud. Mm. Need üleminekud olid juhkralt head, jah. Nii kaunid, kas see esimene kord, kui ta viskab teki peale, läheb üleminek, see on lihtsalt lahendused, aga geniaalsed ja lihtsalt sa nagu näed selle Edgar Wrighti armastus selle vastu, selle crafti vastu, et ta mõtleb uusi uvitavad lahendusi kogu aeg välja ja ta teeb seda kirega, mitte selle pärast, et umbes, et see oleks lahe. Umbes, ta mõtles need asju umbes nüüd välja, see on küll lahe, aga see kannab mingi teesmärki ka. Et kõik asjad nagu filmis kannab mingi teesmärki, mitte ainult see, et see on cool näitama seda. Mm-hmm. Ja ma olen nii palju kriitika selle filmi kohta kuulnud, inimesed hakkavad hoopis valest nurgast seda filmi nagu analüüsima, aga mis seal tegelikult juhtus ja et kas see oli loogiline? Ei, seda ei pea sukse pilguga vaatama, lihtsalt Edgar Wright naerab teie peale, lihtsalt see ei ole selle eesmärgilt vaatamiseks mõeldud. Ja kui sa hakkad detailidesse süvenema, siis tegelikult on kõik paigas, kõik on ära antud, teine kord ma sain sellest aru. Alguses peale on kõik elementid ära antud, et sa saaksid aru juba ammu enne seda, mis lõpus juhtuma hakkab. Mm.
ja fantastiline film. Ma läks selle aasta esimeseks filmiks, selle aasta parim film ja mis kõige aegide top 5 oleks ka vist. Vapse, high praise. Sest tõesti, mul ei ole kinos, isegi tüün ei tõmmanud mind nii sisse kui see film. Kinos pole ammu olnud sellist täieliku ärakadumise tunnet, kui oli selle filmiga. Mm. Tüün veel, noh, seda sai kuidagi väga kainelt vaadata, sest oli väga kainelt loodud ka. Ma ei olegi kuskile pannud seda. Tüüni? Ei, Soho. Ah, okay. Enda ei teda välisse veel. Jah. Et jah, minge kinno. See on väga, väga äge film. Mm-hmm. Seda tasub tõesti vaadata, jah. Ja ta on kindlasti kinofilm. Ja teda ei ole nii kuskil mujal praegu vaadata, mm-hmm. Kui just mingi näkane kämbrib kuskilt mingi vene dublaasiga ja mingi Hiina subtiitlitega, siis... Kõlab hea. Kõlab nagu naisilt, jah. Ja. Tõmmake jah, mingi aksvarippi, jah. Ärge piraatige. Ei. Kate oli ka tore film. Kate oli ka tore film, vaatasin Netflixis ära. Ah, see Mary Elizabeth Winsteadiga, see olen naises sääs siin, mind mürgitati ja maksan kätte. Just. Hea, okay. Hea lõbus film. Okei. Okay. Suht lühike ka. Okei, okay. Mul on ka plaanis seda vaadata. Ta on ta, põhimõtteliselt sama hea kui Atomic Blonde. Et kui selle see film meeldis, siis... Atomic Blonde oli ikka väga hea. Atomic Blonde oli üks väga, väga äge fight scene. Mm-hmm. See on treppi peale, koridoris. Kuskil jah. See oli tore. Yeah. See oli õigesti tehtud fight scene vahenduseks. Mu film oli ka okei. Et noh, seda fight scene oli sellepärast hea vaadata, et koreograafid ja reisseris jääd aru, et kui sa paned naise võitlema temast 40-60 kilo raskemate meestega, siis pead selle muutavaks. Sest kaalu vahe määrab nii palju. Mm-hmm. Sest kohe on see, et õbluke naine ei saa sellest mehest jagu, mm-hmm. aga kui ta kasutab õigeid vahendeid, mis iganes keskkonnast on, siis on usutav. Ja seal oli nii hästi see minust välja toodud. Kus juures tegija isegi on sama sellel Keitil? Keit Reischer, või? Jah. Kes? Keitering, või? See, kes selle Atomic Blondi tegi. Staleski, või? Chad, ei. Chad, total Chad. Chad, sellest Staleski on Keit Reischer, või? Või kuradit? Kahe perra. Võid üle kontrolli. Ma vaatasin... Ei ole. Cedric Nicolas Trojan. Okei. Okay. Ühesõnaga ma vaatasin teatud viisidel ära Paranormal Activity Next of Kinni. Mis see siis on? See on uus Paranormal Activity film. Seitsmes! Tuleb välja. Mis on Paranormal Activity? Need on fucking seits... Sa ei tea, mis on Paranormal Activity? Ei kuiti, absoluut. Jesus Christ. Õudusfilmide seeria, see kuriti, mis on found footage. Yeah. Üks populariseerijatest. Mm. Esimene oli täitsa... Äge. Esimene oli hea. Oma aja kohta. Uh-huh. Ja siis nad läksid aina halvemaks. Next of Kin on okei. Okay. Üllatavalt okei. Okay. Ta ei ole kõige halvem kindlasti. Ta on lihtsalt äärmiselt klišeeline ja selle tõttu ka igav. Aga nagu seal on nagu seda... keskkond või noh, see kuridi ambiance on seal nagu mm-hmm. spooki kohati, mõned sellised ägedad ehmatavad kohad on ka, okay. aga üldiselt no nad kuidagi tapsid selle seeri ära, lihtsalt, et neil esimesed kaks osa olid veel okeid, kolmas läks juba imelikuks, viis kolmadat misegi vaadanud, neljas oli imelik, kolmas oli see minevikus, ja vaat seda ma ei vaadanudki. Ja siis neljas oli hispaanlased, ma mäletan, oli mehikastega. The Ghost Dimension või midagi. Mingi täiesti lamp rämps. Aga esimene oli siis nagu... Üks oli see, kus oli Kinect. Seda ma ei ole neid. See on nagu põhimõtteliselt videomängu film. See, ma soovitan esimest kindlasti vaadata, see oli omal ajal nagu täiesti nagu tühjas kohas tulnud film, eelarve oli mingi $1000. Mhm. Ja sellele tehti erandi nagu kampaania ka, et vajuti siia lingile, kui sa tahad, et sinu linnas seda näidatakse, siis tal ei olnud mingi levitab mitte midagi. Mm-hmm. Ja sellesse ülemaailma hitse teenis mingi, ma ei tea, mis see summa lõpuks oli, mingisugune 70-80 miljonit. Paranormal aktiivi. Tehti mingi meeletu pisikese eelarvega ja see oligi lihtsalt sõna otsas mõttes maja kaamera ja käesvõitev kaamera selles, kuidas kummitus on majas. Ja see oli väga efektiivne ja töötas. 15 tuhhi oli budget, eh? 15 tuhhi, jah, võt. Ja vaatame. Seda muditi natukene, sest see Paramount Pictures mm-hmm. võttis selle endale
ja siis pumpas veel 200 tuhhi sisse. Okei, okay. Ja palju teinis? Ja vaatame. Worldwide total 193 miljonit. 193 miljonit, üks film, mille oli siuke eelarve? Jah. Ja sa nagu näed isegi, et see eelarve oli veel väiksem, sest ilmselt on sinna mingisugune turundus ka sisse arvestatud. It is the most profitable film ever made based on return on investment. Jah. Mitmekordselt. Lihtsalt kredi kraapist sisse. Täiesti lõpp. Ja noh, see oli väga efektiivne film. Mina mäletan, et ma tavaatasin, ma küll kartsin. See oli ka noh, hästi tavatud. Kõik sellised elementid, et sa noh, keegi magab öösel ja keegi katsub su jalga umbes niimoodi. Sellised väga tavapärased hirmutamistaktikad, kui sa öösel kuuled, et su toa uks teeb lahti näiteks. Sellised asjad, nagu mis noh, sa igapäevaselt mõnes mõttes puutud kokku sellega, kui öösel, ma ei tea, tuul liigutab ust või midagi. Mm-hmm. Aga see tapeti ära, see teine, kolmas, neljas, viies ja kuues läksid kõik täitsa metsad ära, et see jah. Läks järjestamad, jah. Jumal nendega. Mm-hmm. Jah, ja Jumal selle saatega. Mm-hmm. Oli tore. Kohtume järgmisel korral taas. Teeme nii. Tšau. Puh.